Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Euro Truck Driver oynayacağız. Bu arada kolumu bağladım gördüğünüz gibi yazmayla. 3 gün geçti ve hatta 5 gün geçti, havada tuttum. Şimdi şunu şuradan alalım ve iç kamera yapalım, koyalım. Ne hızlı bir şey oldu lan. Gözüme bir şey oldu. Bu arada tüm videomu izlemeyin, izlesin. Çünkü bir it vicdansız bir tane çocuğa kıyamayıp öldürdü. Bir de korkuyor. İt köpek. Yallah şefer yallah. Tattiri da tattiri da tat. Allah, daldım. Kolay mı? Neyi takip ediyor? Kolay mı? Oğlum ne oluyor lan? Bırakın bitirek biraz daha. Hep loading. Ya şunu. Ay. Şöyle yapacağım bu sefer de. Lan. Bir dakika, ben geliyorum. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Allah. Lan. Öyle mi dönüyor bilmiyorum. Bizim buradaki gibi yaptım. Ya biz de duracağız hangi kırmızıda. Olmayacak. Olmayacak.
Ana adamın uykusu gelmiş la. Koş oğlum. Ama ne yazık ki burası bu yine bir uzun yola gireceğiz. Burası değil. Allahu Ekber, Bismillah. Aha. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Sen ne yapıyorsun lan? Mal herif. Allah de. Oğlum. Şimdi bas bir daha çarp. Hı, bırak. Heh, şöyle geri geliyor diye. Lan oğlum. Parmağım yoruldu lan. Hiç o sıra bakmayacağım, polis duramayacağım. Hatta seni şöyle bir ezeyim. Oğlum polisi ezeyim. Bu arada ne oluyor? Ne oluyor ya? La bassana. Gaza basıyoruz gitmiyor ya. Kolay değil. Lan şimdi kamyonu deviriyor. Anladık abicim, ses kontrol. Bir dakika. Şimdi şu parlaklığı açalım ve kaza yapacağız. Ortalayacağım da yolu. Ya da yok. Allah. Şu an sıçtı Bekir Selamat Bedir oldu. Lan oğlum. Lan hadi iyi kullanacağım. Abuk sabuk sürmeyeceğim. Kamera koydu. Arkadaşlar biraz da acele ediyorum.
kolay değil. Allah. Lan anladık. Allah Allah. Uykun gelmiş gideceğiz de. Anne. Azalt. Ya anne azalt. Allah Allah. Şu aradan geçerim. Uyu lan uyu. Uyu bakayım ayı. Bakalım benzinimiz ne durumda. Oo benzin bitiyor la. Klose. Da. Bulmuşlar mı çocuğu anne? Şimdi şuradan bir benzin de alalım. Tıs. Bulmuşlar. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.